Trishaine Aiko Sian Reyes, Jerry Pinlac, Jobel Manalang. Special Intention Bel Katikbak. Speedy Recovery Mercedes Nukup, Beson C, Maribel Urbano, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente at Lourdes Nukup. Ordin Anniversary Daddy, Father Aljim Tuason, Father Jason Miranda, at Father Marvin Dison. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio, at ding kaladwada di Domingo Senior, Flor de Lisa, Antonio, Griselda, Aleli, Paquito, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Jesus, Gonzalo, Marcos, Emilio at Librado. Magkabetan po king dalita pamuklat. Balena pari, balena hari, bansang iniwi, taong may pili, kayang kewani, busan na niyatu, bankaya muli, ganapapatutu, inayang daya, lewas melinis, king kasalanan at sablang dunis, salaning yatu at kayang asin, yaing kayaw sang yaing likinan. Balena pari, balena hari, bansang iniwi, taong may pili, kayang kewani, busalaning yatu, an kaya mo ni, ganapapatutu. Kinagyuning ipam po ning anak, ang po ning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamang Jesucristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin, maya pa abak po, kay maya kaingan. payabak po among. At bispiras na ning Valentine's Day, February 13, Sabado, ing kadwang Sabado niting Pebrero. Bantang abebeng matampang ganap, ngayon kaniting kapag masusyan, aminan tala pamod pagsisyan, din kasalanan tamo, anyaran tapamo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang may nga akong paralang talapangabos, king mi kasalang tao, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ikang mi tatag, king Eucharistia, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Ikang agad malulunos karing taong may babatang kasakitan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ang Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daling kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie alangang Amen. manalangin tamo. O Diyos sa mayupayang tutu, ipangalang kupa sa lugod, ing kaya kang pamaningat nalagpas karing angganan ding lahi at bansa, mamangga karing puso ring sablang tao. Ding pader tatalakad da, pilatan mi,
ring makapao naming pamanatol, malasaklasana, lalam ng alino, ning makayatsat mong gamat. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Ito ang inaos niya ng Ginoong Diyos, ing lalaki, at kitnani. Nuka ka rin. Peki ba't no? Dindamda kayo king mulahan. Dapat tatakot ko, uling lubas ko. Inyasi na likot ko. Kanita kitang na ng Diyos. Ninuwaring sinabi kay kang lubas ko. Mengan ka kimbungan na ng tanaman, abinawal kong kanan mo. Peki ba't no ni lalaki? Ing babaeng binye mong maging kayabe ko, yang minyeking bunga no, ning tanaman kanako, at pengan ke. Kanito, kitang ning Ginoong Diyos, king babae. Bakit gawa mo ing anti kanini? Peki ba't no ning babae? Linin lang na ako kuning ubingan, inyamengan ko. Kanito nga na ning Ginoong Diyos, king ubingan. Uli na niting depat mo, miparusan ko. Karin sablang animal, ikamo imisumpang antikanini. Manibat ngeni, gumapang ko king kapamilataning kekang atyan, at alikabok king kekang kanan, kabang mabye ko. Mi kasama kayo ning babae, ding anak no at ding anak mo, milaban lo. Lasawan der ring anak no, ing buntok mo, at tuktungan mo naman din sa akong do. Mana naman king babae, dagdagan ko ing kasakitan mo, king kekang pamanganak. King sakit, ibayit mo laring anak mo. Makanyan man, pag nasan may pamurining asawa mo, at pailalam ko, king payano. Nga naman sinabi king lalaki, uli na yung may grandam ka king asawa mo, at mengan ko king bunga ning tanaman, abinawal kong kanan mo. Bisumpayo ang gabon ulin mo. Kailan ka magalba mong apangan imbungano kabang mabye ko. Paltoyan dikut at tanaman amasuksok at mangangkang tanaman gubat. Mika pamangan ko king kapamilatanan ng tulo ng bawas mo. Ang king magbalik ka king gabon, anuno ka may yakwa. Uling king gabon kaibat, king gabon ka man may balik. Inaos niyang Eva ning lalaki ang asawa no. Uling niya'y meging induno, ning metong ketawan. Ginawa yang imala ng Ginoong Diyos, at iba't king balat animal, at piniblasana lo. Kanita nga na ng Ginoong Diyos, oy ni ing tao, meging kalupatani, balo na no ing mayap at ing marawak, niya eya sukat mi paintulutan kumang bungo, king tanaman na ning biye, at mangan kaniti, at enemate kapilan man. Uli na niti, tinabi na ning Ginoong Diyos ing tao, king mula ning Eden, bantam na ning gabon akayang penibatan. Tinabi na king mulahan ning tao, at delane king bandang aslagan, na ning mula ning Eden. At mibili ang kerubin at meto nga espadang milalablab, mamarap mo naman ka rin, man magbante king dalan, papunta king tanaman na ning tao. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios.
King balang panahon o Ginoo, ikayong paratiming santungan. King balang panawon o Ginoo, ikayong paratiming santungan. Bayo mo papepaltoring kabundukan, o yato ake kang lelangan. Ikanay in Diyos elang payangganan, at Diyos ko king kapilan paman. King balang panawon o Ginoo, ikayong paratiming santungan. Babalik may tao king alikabok, ake ang ibatan, ke kang sasabyan, o anak da rin tao, king alikabok mi balik kayo. Ang tinalamong patingapon ding libong banwa keko, may nga reloking napon, alinabas no, o anting oras sa makuyad, nembengi. King balang panawon o Ginoo, ikayong paratiming santungan. Tatange mula rin tao, anting agos ning albog, kasing kaba na kami mo ning paninap. May nga rin kaming dikot, aneng abak sisibot, kabang abak po sa giwala at mamulaklak, pangabengi lanat nalo. Ing balang panawon o Ginoo, ikayong paratiming santungan. Inya itrumo kay kami king imbye makuya Diyo, ban pusumi, king belwan mi pabyas nanlo. Ginoo, ing kay kangwa, kay kami hanggang kapilan, kay kalasan ng lunusan, dening kay kang alipan. King balang panawon o Ginoo, ikayong paratiming santungan. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Emo bukod kin tinape ang mabibiyaing tao, nunay king balang ama nung malibatan, king asbok ning Diyos. Alleluia, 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 Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King panaw na ita, pasibayo mitipon laring dakalatao. Inyang alano nga pangan, inausong Jesus di nga lagad na at sinabi na karela, malulunos ko kareting dakalatao, uling at lunong aldo kaya be kong eni, at alala nga pangan. Nung paulyan kong epamengan, mangalyula king dalan, uling di nga liwa kareti, marayula penibatan. Kinanderi nga lagad, no tama ni kwang pamangan king Mikelangan na no tama ni kwang pamangan king Mikelangan na lugal at tahimik ay tiban apakan laring ang tikareting karakalatao. Kitang ng Jesus, pilan lapawari, ring tinapeyo. Pitula, ngarang may kibat. Inutos ng Jesus, karing dakalatao, ing lukluk laking gabon. Kibat kinwano ring tinape, pe pasalamat siya king Diyos. Pe miraso no ring tinape, at saka no binye karing alagad, ban ni pamiero karing tao, at makanya ning depatan ding alagad.
atin la namang mapiranasan amalati. Jesus, minyayang kapasalamatan king Diyos para karingasan. Kay ba't inutos na karingalagad na, king ipamyerala naman deti. Ring sabla, mengan la at kinabsi. Ating 4,000 karing tao. Ading alagad, tinipundoring pirapirasong tinape at agandang mengan. Pitulang kaing apmip mo. At te Paulianong Jesus ding tao, agad-agad sinakayaking bangka, kaya bering alagad na, at mintala king sasakupan ding dalmatuta. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, magiramdam tamo po king umilya. Okay. Maya-payabak pa si Bahay po. Kaya kanyan magandang umaga. Masyado pong high-tech ang ating sound system. Hindi kasi nakaano dito sa mismong iPad, kaya nawawala. Gusto ko pong bigyan natin ng pansin ng Book of Genesis. Kasi nakakabilib yung sumulat. Dahil itong lahat ng sinulat niya, kung sino man ang sumulat, hindi naman niya nakita yung mga pangyayari. No. Kaya ako po'y naniniwala ito'y galing sa kanilang karanasan. No. Yung mga nakaraang araw, yung paglikha sa mundo, paglikha sa tao, at ngayon po'y yung unang pagkakasala. Yung pagdinilay niya, pagmumuni-muni tungkol sa kasalanan ng tao. In relationship with his faith. O kung marakal po rin, kung marami sila, in relationship with their faith in God. At dito nga po, yung unang kasalanan ng unang magulang. Nung magkasala po itong unang magulang, si Adan at si Eva daw, nagtago. At nung parang ang Diyos pa-relax, pa-chill doon sa paraiso, hinahanap niya yung mga tao at ba't wala? Ngayon pala'y nagkasala na sila. At ito po'y isang experience natin, di ba? Pag tayo nagkakasala, nagtatago tayo. Pag tayo nagkamali, tayong nagtatago. Hindi po ba nung bata tayo, ako nung bata, at mayroong mangga yung kapitbahay, at kami mga magkakaibigan, binabato yung mga mangga. Yung isang bato, tumama doon sa bubong ng may bahay. Anong gagawin namin mga magkakaibigan? Takbuhan na. Dahil wala isa man sa amin ang gustong mahuli ng may-ari. Kasi ganyan tayo. Takot tayo sa ating mga nagawang kasalanan. Takot tayong harapin natin ang bunga ng ating kasalanan. Kaya yun po, takot tayong humarap sa ating kasalanan. Yan ang guilt. No? Ayaw nating tayo ang husgahan. No? Yan. At siguro takot sa anumang maging bunga ng ating kasalanan. Kaya dito po, yung pangalawa rito makikita natin nung magkasala itong mga unang magulang natin, nagsimula raw sila yung nagtrabaho. No? So yung lalaki, nagtrabaho na sa
lupa, yung babae naman daw yung hirap at sakit ng panganganak, yan ang binunga ng kanilang kasalanan. Ibig sabihin lang, may consequences palagi ang ating kasalanan. Merong nasisira at kailangan pagdusahan natin. Alam niyo po sa mga, yan, ang ganda ng ating tulay dyan. No? Ang ganda ng tulay. Sa palagay niyo po, pag merong isang sakyan dyan, binunggo yung isang, halimbawa yung binunggo yung mga poste ng bagong tayong mga ilaw, tatakbuhan ba niya? Magtatago ba siya? Pwede yan. Yung, kung walang nakakita, tatakbuhan yan. Ganyan tayo no? Pero pag nahuli, tungkulin niya, ang ipaayos niya at bayaran niya yung nasira niyang poste ng ilaw. Ito yung bunga ng kasalanan. Ito yung pinapakita nitong writer. Na kung minsan tinatakasan natin. Samantalang yun lang ang nararapat. Harapin natin ang consequences ng ating kasalanan. Di ba? Kailangan pagdusahan natin. Kahit na mayroon ng forgiveness, I forgive you. But the damage has been done. Kaya kailangan gawa tayong paraan para ayusin ang gulong nagawa natin. Kaya alam niyo po dito, yung pinalay sila sa paraiso, experience lang natin yan Mapayapa ang buhay natin hanggang sa tayo nagkasala. Nasira yung kapayapaan, yung paraiso natin. Para tayong naitaboy sa paraiso. Tulad ng mga mag-asawa, di ba? Sarap niyang magkasama. Very romantic, very loving, hanggang sa natukso si lalaki. At nasira yung payapang relasyon nila. Parang nataboy sila dun sa paraiso ng sarap ng pagsasama. But then again, yun ay dapat harapin. Kung paanong ibabalik muli yung paraiso ng magandang pagsasama, yun ang dapat pagsikapang gawin ng lalaki at yun namang babae kung paano magpapatawad kasi nasira yung paraiso nila. Ako po, pinagninilayan ko lang ito para sa parang ganito lang yung experience itong writer tungkol sa kasalanan. But then ito po yung pinakahuli. Yung magkasala sila at nataboy sa paraiso, tignan nyo kung anong ginawa ng Diyos. Dinamitan sila. Ginawan sila ng damit na gawa sa balat ng hayop. At ito yung pinapakita ng writer na sa kabila na ang tao'y nagkakasala, tingnan nyo kung paano ang Diyos mapagmahal pa rin sa kanyang taong nilikha. Siya pa rin ang nagdamit para bang ihanda sa anumang mangyayari. At tignan nyo po, dito, ang tao ang nagtatago. Ang Diyos ang naghahanap. Ito yung Diyos na gustong ilarawan, ipakita nitong writer. At dito naman po sa buhay natin ngayon, talaga namang kuminsan, tinataguan natin ang Diyos. Tayong nagtatago, pero God keeps on haunting us, keeps on searching us. Kasi alam naman niya, hiwalay tayo sa Kanya, kapahamakan na kamatayan ang ibubunga. Kaya, pinagpipilitan pa rin niyang hindi niya ihiwalay ang sarili kahit na tayo ang lumalayo at nagtatago sa Kanya. At yung pangalawa nga, nananatiling mapagmahal, maawain, compassionate ang Diyos sa atin sa kabila ng ating mga kasalanan. Ang ating pong ebanghelyo, yan ang pinapakita sa katawan ng ating Panginoon kung paano meron siyang awa at tunay na pagmamahal sa tao nung pinakain niya itong ilang libong katao. Yan ang Diyos na ating pinaniwalaan. Yan ang mukha ng Diyos na ating sinasampalatayanan.
Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panginating mga kailingan. Tayong lahat na tunay na minamahal ng Diyos sa kabila ng tayo nagkakasala, nagkukulang sa Kanya. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Para ka rin sa blang kapisanan, abibilog king balayanin Diyos, pagmasusyandesa ng mitmong kapanayan at tula, imisteryo ng katawan at daya ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Para ka rin makisulok ing katawan at daya ng Kristo, tanggap lasa ng sikanan, ban matamparing asuyuan ing Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Para kay katangan tanggap king Eukaristiyo, kay misang iti, akilala talasano, rin pamangailangan ng mistiko ng katawan Kristo, ing Santa Iglesia, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Para ka rin kapatid tamang minarapno ang Kristo, tanggapan dasano, ing manang mi pangako, karing tapat king Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Ngayon ipuadwan tamin sarili tang kapagnasan. Oy pa, pakiramdaman mo rin kaya kaming panigapu, alang-alang king maralas ming pamananggap, king katawan at daya ng Kristo. Ang mabibi at magari, kaya bemot ng Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingain.
Tanggapan asaning Ginoo ting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kayakatamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mesan iting kaya kaming sakripisyo, anting meto nga pamili bayan regalo. King pamiyang pangmi, king binye mo kaya kami, tanggapan mesan yung regalo, ning kaya kang sarili. Kaya doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kam timurin, yat dayo ren puso yo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamam. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dali selugod pagmasusyan ming kayang kamatayan, king mabiye kasalpantayanan, papasyag ming kayang pangasuling nebye. King ganapakapanaligan, panayin ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kang beli sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banalya ing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad diya ing daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa areting ayon king Espiritu mo, bahan para kaya kami, manyalalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira, sunit binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kanan niya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, ning daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, y Cristo sinuplia, y Cristo datang ya, datang yang Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebya ning anak mo, daram mi kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganapik ng lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, at ing sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana kay maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ang Birhen ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parang alan, manggaman king alanganga.
Mapamintuking amahin talapangabos at bibog kibalan ng taro, nga tamang ining mangangas manalangin. Igpami ayat banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo. Mipamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami, ring salami kay ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Mga mo kay paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ing kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nang laban ming kasalpantianin kay kang iglesia. At pamayapan min po ang bilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kay kayo. At kay ka antimurin. Di po may kakapatad, masya tamang yaning ipupugayang kapayapan. Kapayapan kay kaingan po, kapayapan. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Ning kordero ning Diyos, nimilalako king kasalanan ning yato, non tamang mayawas king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmay nga mano mo, kumayap na ako.
oras na intaktang panahon, akit kayaing Diyos tumulaing puso, magari ang loob, magari ang Diyos. Akit kayaing Diyos tumulaing puso, magari ang loob, magari ang Diyos. Karen pong kaya beming sisimba, king live streaming, siglaw tamo po ban pangadyan, ing dapat ning espiritual, apama kinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pawuli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. E musanay paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po, O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena, karigdakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatyat me ke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring tao mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. Mula paborin miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis, layon tayra na kami, king pamagbayong loob,
at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapamilatan iting sakramento, gawa mo keng metong kang Kristo, kapamilataning lalong pamakiwangis kaya ketiking yato, miras ke sanang makirake, king kayang ligaya karimbanwa, ananuya mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Amen. Sa pangalalang po sa Martis ng hapon, ang misa natin bago yung Ash Wednesday, kung meron po kayong mga palaspas, no, dalhin nyo po lahat. At sa mga sa kapitbahay, nakawan nyo yung lumang palaspas. Pakiusap nyo po na sa yun po yung ating susunugin, isang seremonya, ritual ng pagsusunog sa mga lumang palaspas sa araw ng Martes. No? Okay. So, 5:30 pa rin po yung misa natin, 5:30 p.m. Ang Ginoo mantabi kaya kayo At kekan timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may rin kapag masusyan tamo at tanang ini, luguran ng Diyos ating kapara tamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Miras na uminyagan, ing aming kawantangan, bendisyon ng Diyos lawituan, ikatayang mawakaran. Amanu at pangamalan, amanu ng ikasalan, usaling karalungduman, yan ang paniwala. Nakal pong salamat at maya pa oras, kaya kaingan magandang araw. Marami pong salamat. Miming at tangan.